Уӕ хорз. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕ не ргом здахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Ӕрӕфы районы Ӕрӕфыдоны цур 112 азы размӕ ӕрбынат кодта хъӕу Дегор-Алексеевское. Ныртӕккӕ уыцы фӕрнджыны аив бынат хӕссы ном Ӕхсӕрысӕр. Абон хъӕу цӕмӕй цӕры ӕмӕ дзы чи баззад, уыдоны стырдӕр бӕллиц цавӕр у, уый иртасӕм нӕ программӕйы. Ныхас ма кӕнӕм хъӕууон фӕсивӕды царды зондджын спортивон фӕзтӕ кӕй фӕзындысты, ууыл дӕр. Ӕхсӕрысӕр куы сывзӕрд, уӕд дзы ӕрцард 103 бинонтӕ. Абон ма хъӕуы ис 85 хӕдзары. Уыдонӕй фондз сты ӕдзӕллаг уавӕры. Цӕрджыты ӕгуыдзӕгдзинады тыххӕй нӕ, мыййаг, фӕлӕ ӕрдзон фыдбылызты тыххӕй. Ӕхсӕрыхъӕуккӕгтӕ зӕгъынц, нӕ райгуырӕн бынӕттӕй нын адджындӕр ницы и, фӕлӕ нын дзы цӕрынӕн уавӕртӕ кӕнынц кадаварӕй-кадавардӕр. Цӕимӕ баст у уый? Стӕй хохрӕбын цард иннӕ бынӕттӕй цӕмӕй хицӕн кӕны. Абон хъӕуӕн йӕ бон йӕхи фӕдарын у, ӕмӕ дзы чи y, уыдонӕн лидзынвӕнд не скодтой цымӕ уыцы адӕм. Ӕппӕт уыдӕттыл ныхас кӕнӕм Ӕхсӕрысӕр администрацийы сӕргълӕууӕг Дзидзойты Тасолтанимӕ ӕмӕ Ӕрӕфы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Сосланимӕ. Ой, изӕр хорз. Ой, хорз. Бузныг, кӕй нӕм суазӕг кодтат, уый тыххӕй. Тасолтан, ӕппӕты фыццаг уӕд дӕу афӕрсдзынӕн, Ӕхсӕрысӕр цӕмӕн? Везӕртӕ хуарз, ӕхсӕри сӕрибӕл ӕвӕрд ӕрцудӕй, уой туххӕй ма ӕ ном ӕхуӕдӕг ӕхе ӕвдесуй, разӕрдӕнӕ ӕрмӕстдӕр адтӕй ӕхсӕры бӕлӕстӕ. Ма ин еумӕ гӕсгӕ равардтонцӕ ном ӕхсӕри сӕрзӕгӕ мин фарасӕд дууадӕсемӕ анзи. Аха, уый дӕр ма афтӕ. Ӕмӕ нӕ уый куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй Ӕрӕфы районы байгом и сӕрмагонд куыстуат, ӕхсӕртӕ кӕм ӕхсӕрты куыст кӕм кӕнынц ӕмӕ кӕм зайын кӕнынц. Ӕхсӕры сӕры хъӕу уыцы хъуыддагӕн не сбӕззид? Ӕрымӕ кӕсӕнова дӕр. Хорз фадат нӕу, Сослан, куыд дӕм кӕсы? Дзӕбӕхӕй архайунцӕ ибӕл ма дӕр байазарджан цӕмӕй дӕр куст кӕм райдайунцӕ. Науи афтӕ загътой, ӕмӕ мӕнӕ Ӕрӕфы районы кӕцы хъӕу уыди, нал ӕй хъуыды кӕнын, ӕхсӕртӕ кӕм зайын кӕнынц, уым нӕ. Ӕмӕ дзы ацы аз дзӕбӕх бирӕ сӕмбырд кодтой. Зӕгъӕм, ӕхсӕры сӕры хъӕуы та цас ӕрӕмбырд кӕнын уаид сӕ бон тоннӕ физы, уый нӕ уыдзӕни. Е Байбл куд байархайонцӕ, уомӕ гӕсгӕ цӕйбӕрцӕ бӕлӕстӕ си ниййаразонцӕ. Куд сӕ багъуд кӕнонцӕ? Куд сӕ багъуд Нур бал сӕ Лескени бал скодтонцӕ берӕ си ес. Лескени, гъо. Ӕма пълан кӕнут ам та? Уымӕн ӕмӕ авналӕнтӕ цас фылдӕр и хъӕуы, уыйбӕрц хуыздӕр. Тахевдесӕри ма кӕсӕ. Мӕнӕ бал архайунцӕ, цӕмӕй цӕй бӕрӕг кӕнонцӕ зӕнхӕ бӕзуй, уомӕн ӕви нӕ бӕзуй, температурӕ даруй ӕви нӕ даруй, ма Уый уал разныхасӕн, нӕ? Фӕлӕ, зӕгъ-ма, Тасолтан, дӕ хорзӕхӕй, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны 2012 аз. Цавӕр рауади ацы аз ӕхсӕрысӕры хъӕуккӕгтӕн ӕмӕ дӕуӕн куыд сӕргълӕууӕгӕн, афтӕ куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй дзы кусын райдыдтай хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй на сентябрӕй фӕстӕмӕ? Ачанз гъӕубӕстӕн адтӕй хуарз анз, ӕрсе басе цалцӕг кодтонцӕ не скъола, рамасигон кодтонцӕ точка роста, уобӕл гъӕугӕгтӕ хъӕбӕр фӕччийнӕ кодтонцӕ. Мамӕ уой туххӕй фӕндуй хъӕбӕр раарфӕ кӕнун нӕ республики хецауадӕ, удта нӕ райони хецауадӕн. Еуӕдӕ хъӕбӕр зӕрдӕй ке архайунцӕ гъӕуи адӕми цард цӕмӕй хуӕздӕр уа, уой туххӕй. Фӕлӕ йӕ зонӕм, уӕддӕр риссаг фарста дӕр дзы е уый. Уымӕй размӕ ма нӕ программӕйы ныхас кодтам зӕхх лӕбырдтытыл куы дзырдтам, уӕд ӕхсӕрысӕры тыххӕй дӕр ныхас кодтам. Афтӕ ахсджиаг дзы у фарст цӕгӕйдӕр. Ечи гъуддаг нӕмӕ растцӕгӕй ӕй хъӕбӕр лӕгъуз уавӕри. Анзӕй-анзмӕ фуддӕргӕнгӕ цӕуй гъуддаг ка е, кӕд еу къуар анзи размӕ адтӕнцӕ фондз хӕдзари, уӕд ачи анз ба минкъий фӕффулдӕр ӕнцӕ, еу авд схизтӕнцӕ, ма ечи гъуддагбӕл Цас сты ныртӕккӕ? Авд хӕдзари. Анзӕй-анзмӕ фулдӕргӕнгӕ цӕунцӕ. Ма ибӕл хъӕбӕр архайунцӕ рӕстӕгӕй рагӕй, цӕмӕй ечи гъуддаг исраст кӕнунцӕ ма адӕмӕн сӕ уавӕртӕмӕ ӕркӕсунцӕ ма сӕ фӕххуӕздӕр кӕнунцӕ, еуей туххӕй. Йе афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ ацы аз бынтон фӕфылдӕр сты ма ноджы сӕ нымӕц чи уый, фӕлӕ йын науи та цӕст дарынмӕ, хъус дарын кӕд райдыдта, ӕхсӕры сӕрыхъӕуккӕгтӕ уыцы фарстӕй тыхсын кӕд райдыдтой? Куд зӕгъунцӕ, уомӕ гӕсгӕ адтӕй ӕхсӕрдӕсемаг анзи. Хеуӕт райдӕдта ӕхе ӕвдесун, е миутӕ, ма хеуӕдӕй ардӕмӕ ибӕл байархайдтонцӕ рӕстӕгӕй, башен рӕвдзӕ кодтонцӕ сӕ гӕгъӕдитӕ, ма син сӕрвистонцӕ ами горӕтмӕ, Минстроймӕ, етӕ сӕ рарвистонцӕ Мӕскумӕ, дан, ма хезунцӕ. Ернауый алы хъӕуты алыхуызон у, нӕ алы районты ӕмӕ 16 азы цавӕрдӕр ӕрдзон фыдбылыз ӕрцыди, цӕимӕ баст у цымӕ уый? Уӕхӕн устур фидбилизӕй рӕстӕгӕй нечи ӕрцудӕй, нӕ зонӕн, нӕ гъуди кӕнун, фал ӕхсари сӕрӕн йӕ бунмӕ цӕуй Ирӕф. Ма мостӕ е дӕр гъигӕ даруй, ӕвӕдзи, ӕхснӕнгӕ цӕуй билтӕ, ма сабургай ласгӕ цӕуй. Ну, ма ӕрцудӕй берӕ экспертизитӕ конд, ма сӕумӕ ма еу хатт гъӕуй ӕркӕсун. Ныртӕккӕ ма бакӕсдзыстӕм видеоӕрмӕгмӕ ӕхсӕрысӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Хуыбылты Жаннӕ ӕмӕ Хъулаты Юрий бабӕрӕг кодтой уыцы хъӕу, цы дзы федтой, уымӕ бакӕсдзыстӕм, фӕлӕ уал уын уымӕй размӕ нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ сымахӕн зӕгъын, кусын ӕм комкоммӕ бастдзинады телефон номыр ныртӕккӕ уынут уӕ экрантыл, гӕнӕн ис ма уӕ кӕмӕдӕр цавӕрдӕр фарст сӕвзӕрдзӕн. Табуафси, уӕ бон ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ, уӕ хъуыдытӕ, уӕ фарсттӕ зӕгъын. Ныр та кӕсӕм ӕрмӕгмӕ Ӕхсӕрысӕры хъӕуӕй. Табуафси. Къамис дӕр, администраци дӕр уыди, МЧС-ӕй чи нӕ уыди, фӕлӕ ссӕуынц ма хуызтӕ фӕисынц ма ацӕуынц ма фӕци. Нӕ фыдӕлтӕ-иу афтӕ загътой: Хуыцаумӕ цасфӕнды куы кувай, уӕддӕр дын ӕнӕ 15 сомы хӕрӕг ничи ратдзӕн. Уыйау Джимиты Ӕхсар дӕр раджы бамбӕрста, алыхуызон къамисты ӕмӕ цӕстдарджыты ӕххуысмӕ дзӕгъӕлы кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. 63 азы размӕ ацы ран хӕдзар ӕрӕвӕрдта. Цалдӕр къуымы сарӕзта, ӕмӕ йын уыдон фаг уыдысты. Уый ӕнхъӕл кӕм уыд, ӕмӕ йын ӕрдз йӕ цӕрӕнуатыл йӕ цӕст ӕрӕвӕрдзӕн. Зӕхлӕбырд хӕдзар йӕ бынатӕй фенкъуысын кодта, тагъд ӕй Ӕрӕфы доны балӕууын кӕндзӕн. Ӕдых ӕмӕ хомых у Ӕхсар ӕрдзы ныхмӕ. Нал дзы цӕлгӕнӕн ис, нал абана, нал лӕгъз кӕрт, нал хӕдзарвос дарыны фадат. Мӕнӕ-мӕнӕ сӕйраг хӕдзары къултӕ дӕр ныккӕлдзысты. Зӕххы гуылфӕнӕй цы рӕстӕг ахӕсдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Хсӕв нӕ фӕтӕрсыс фынӕй кӕнгӕйӕ? Гъӕунгин хуссун. Кумӕ рандӕуодзӕн? Нӕй дын кӕдӕм ацӕуай ахӕм дӕр? Ма кӕми мин алкедӕр ӕнсувӕртӕ хедзӕр хӕдзӕрттӕй цӕрунцӕ ма ӕз ба уни куд хъур кӕнун. Ӕрдзы амынӕты чи бахауд, уыдоны хсӕн Руслан Магомедов дӕр. Ныр дыккаг хӕдзар самадта. Йӕ бинонтӕн тӕрсгӕйӕ йӕ раздӕры цӕрӕнбынат ныууагъта. Бӕргӕ йӕ фӕндыд йӕ ног къонайы ӕдасӕй цӕрын, фӕлӕ та йыл ам дӕр зӕронд ӕмбисонд ӕрцыд. Цуппӕрӕймаг аз кӕдӕй скодтон, ма бабӕй хамелер точно такая же картина вот хотта юнета. Зон чигангӕй дарддӕр ба ма. Ма йӕ цӕмӕ кодтай, кӕд зыдтай ам уавӕр куыд у, уый? Ӕндӕр зӕнхӕ мин некӕми ма кӕми скӕнун. Горти ба мӕнӕн хӕдзӕрттӕ нӕййе. Ма мин ка дӕттуй зӕнхӕ. Ӕмӕ дӕр тухӕй мӕ баруадӕй зӕнхӕ дӕр в то время халафаттӕй ма ӕмӕ къӕхтытӕ адтӕй ма трактортӕ фӕллӕгъз кодтон. Уотемӕй мӕ баруадӕй. Ныр ба неке лӕвардта зӕнхӕмӕ. Ечи системӕ хъӕбӕр зонетӕ вегастӕ куд адтӕй, уой. Рӕсугъд мин хай равардта. Ӕхсӕрысӕры хъӕуы ахӕм тӕссаг уавӕры 5 хӕдзары сты. Сӕ цӕрӕнуӕтты ӕууӕлтӕ сын рагӕй зонынц сӕрмагонд службӕтӕ суанг Мӕскуыйы дӕр. Фӕлӕ хъӕуы хицау Дзидзойты Тасолтан куыд зӕгъы, афтӕмӕй уавӕр ницы хуыздӕр кӕны. Тасолтан ацы хъӕуӕн сӕргълӕууӕг 2 мӕйы ӕххӕстӕй дӕр нӕма у, фӕлӕ йын йӕ бӕрны цы адӕмы бакодтой, уыдонӕн ӕй зӕрдиагӕй фӕнды лӕггад кӕнын. Ӕхсӕрысӕры стыр хъӕу нал у, кӕддӕр нӕргӕ уыд, абон ма дзы ис 85 кӕрты. Цӕрджытӕ фылдӕр ацӕргӕ, хистӕр кары адӕм, фӕсивӕд стӕм. Хуыздӕр цардагур лидзынц, куыстуӕттӕй дзы ис ӕрмӕст пост, дуканитӕ, амбулатори, культурӕйы хӕдзар, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕмӕ скъола. Ацы ахуыры бынат байгом 1980 азы. 40 азӕй фылдӕр бӕстон цалцӕггонд никуы уыд. Ацы аз йӕ хал схауд ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ тӕмӕнтӕ скалдта. Кӕд сӕм 40 скъоладзауы дӕр нӕй, уӕддӕр сын ахуырӕн ис алы фӕрӕзтӕ дӕр. Нӕ баладтӕй къраза, дуӕрттӕ, нӕ пъолтӕ, нӕ балбӕстӕнцӕ, тугуртӕ, нӕ проводка вообще дӕр ниллӕгъузӕй ма нӕма нӕ хецауадӕ се ргом рахаттонцӕ, ма нӕ бахастонцӕ программӕмӕ, ма нин ачи анз ба барӕвдзӕ кодтонцӕ не скъола, хъӕбӕр рӕсугъд рацӕй не скъола, сувӕллӕнттӕй фӕсмӕргӕ дӕр нӕбал бакодтонцӕ. Ка бакуста хаме, ӕгасемӕй дӕр Стур Хуцау саразуӕд. Рӕвдауӕндон дӕр цух ницӕмӕй ӕййафы. Райдзаст, хъарм агъуыстытӕ, хъазӕнтӕ. Уӕдӕ клуб ӕмӕ амбулаторийы бӕстыхӕйттӕ дӕр сты ног зылдымӕ ифтонггонд. Ӕмӕ цӕрджыты медицинон ӕххуыс бахъуыд, зӕгъгӕ, уӕд уымӕн алы мадзӕлттӕ дӕр ис. Хиирхӕфсынӕн дӕр хъӕуы рӕстӕг. Йӕ зӕрдӕ кафын ӕмӕ зарын кӕмӕн агуры, уыдонмӕ бындурон цалцӕджы фӕстӕ ӕнӕсцухӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы культурӕйы хӕдзар. Алцӕмӕй ӕххӕст, фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы цӕрджыты бафарстам, тынгдӕр цӕмӕй тыхсут, зӕгъгӕ. Дон нӕма ес, свет нӕма ес. Асфальт? Асфальт мӕнӕ нӕ гъӕу центральный гъӕунгӕ. Удта нӕмӕ фӕндуй нӕ, цӕмӕй нӕмӕ спорт площадка уа, спортзал си, фал спортплощадка. Мӕнӕ хач транспорт дӕр нӕмӕ ку цӕуидӕ. Уӕртӕ нӕмӕ раздӕр ба бӕргӕ цӕуидӕ с ночевкӕй Калужский автобус хундтӕй. Ма адӕймаг сӕумӕй рандӕуидӕ, изӕрмӕ ба гъуддӕгтӕ бакӕнидӕ ма бабӕй афонӕбӕл хӕдзарӕбӕл. Гьенур мах минкъий гъӕуанзӕгӕ, фал алкедӕр фӕндуй городской условитӕ ма берет ке бонӕ етӕ скодтонцӕ поглощающие ямитӕ. Ма кӕд нӕмӕ уоми дӕр фӕккӕсионцӕ ма нӕмӕ ку скӕнонцӕ канализаци. Ӕхсӕрысӕр кӕд егъау нӕу, уӕддӕр сӕрыстыр кӕмӕй у, ахӕм адӕм сӕм бирӕ ис. Цӕмӕй сӕ нымӕц фылдӕр кӕна, хъӕуы кӕхцытӕ ӕмӕ авдӕнбӕттӕнтӕ фылдӕр уа, уый тыххӕй дзы хъӕуы аразын цӕрынӕн фадӕттӕ. Хъулаты Юрий, Хуыбылты Жаннӕ, Бызыккаты Аланӕ, Таутиаты Каринӕ, сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Федтам, ӕрбакастыстӕм Тасолтан ӕмӕ Сослан. Афтӕ зӕгъы уацхӕссӕг фӕрсы, ӕрдӕбон ӕм сымах дӕр кастыстут ӕмӕ хъӕуы цӕрӕджы фӕрсы, цӕмӕн арӕзтай дыккаг хӕдзар, кӕд ма дын фыццагдӕр зӕхлӕбырдтыты тыххӕй ацыди ӕмӕ фехӕлди уый. Ӕмӕ зӕгъы, ӕндӕр кӕм цӕрон, уый нӕй. Сослан, науи та зӕхлӕбырдтытӕй хъыгдар чи баййӕфта, уыцы адӕм махӕн афтӕ загътой, уыдысты сӕм специалисттӕ ӕмӕ сын афтӕ зӕгъынц, сымахӕн хуыздӕр уыдзӕни, цӕмӕй ӕндӕр ран ӕрцӕрат, зӕгъгӕ. Куыд хъуыды кӕны районы администраци та, уӕвгӕ уын республикӕйы хицауадимӕ бастдзинад ма уа ацы фарсты фӕдыл, уымӕн уӕвӕн нӕй. Куыд и баххуыс кӕнӕн Ӕхсӕрысӕры хъӕуы цӕрджытӕн? Рӕстӕгӕн ӕма берӕ адӕн нӕма рцудӕнцӕ, экспертизитӕ дӕр ин скодтонцӕ. Алли аллихузи адӕн, аллихузи эксперттӕ адтӕнцӕ ма ку банимадтонцӕ и фондз хӕдзаремӕн, цӕмӕй сӕ хӕдзӕрттӕ мабал сӕттонцӕ, трещинцӕ мабал кӕнонцӕ, уомӕй сӕ ӕндӕр рауӕнсӕн хӕдзари гъуддаг бакӕнун асландӕр ӕй, дзӕвгарӕ асландӕр ӕй. Уой туххӕй ма нуртӕккӕ хеуой фарс цӕмӕй ниффедар кӕнунцӕ Ерафи билӕ, уоми исхъӕуй берӕ гъӕуй. Ма ку зӕгъон, вот шири код сфӕндӕ кодтонцӕ ма хайр дӕр ӕндӕр рауӕн си хӕдзӕрттӕ скӕнун. Ма мах дӕр нӕхе нӕ рахаттам ма фӕстӕмӕ дзурдтан хӕдзӕрттӕ ке нцӕ, уонӕмӕ. Сӕ бийнонти хӕццӕ нӕма адтӕнцӕ, сӕ гӕгъӕтӕ си нӕ рамбурд кодтан. Адтӕнцӕ нӕмӕ нӕ республикӕй дӕр алли ведомствӕй дӕр ӕрцудӕнцӕ, ӕркастӕнцӕ ма Мӕскуй уӕнгӕ рӕстӕгӕй исфинстан писмотӕ дӕр. Фал ачи бони уӕнгӕ нури уӕнгӕ программӕ нӕма ес. Е нур хеуони цӕмӕй ӕндӕр рауӕнсен хӕдзари гъуддаг бакӕнӕн, еумӕй кӕчи ӕхцатӕ гъӕуй, уони гъӕуама Программӕ ӕви ӕхца нӕмайы? Программӕ фидаргонд ӕрцыди. Программе хабар дӕр уотӕ, что именно хеуомӕн программӕ нӕма ес. Цӕмӕй сӕ ног бынӕттӕм раивой, уый тыххӕй. Йӕ айдагъ мах райони, фал районтӕ дӕр ма ес, ма именно еухан уавӕртӕ кӕми ес, уӕхӕнттӕ ма берӕ нцӕ. Ма цӕмӕй ӕмбурдемӕ сразу фӕккӕсунцӕ, ма нури хецауадӕ налоги бабӕй си байагурдтонцӕ се гасей гӕгъӕдтӕ дӕр. Ма ибӕл архайунцӕ. Ирӕфты зӕгъыс? Цӕмӕй сӕ исчи гъуддагӕй байаргъ кӕнон. Ома ныртӕккӕ каст цӕуы, цӕмӕй федералон бюджетӕй ӕхца радтой еумӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, ацыдыстӕм, цӕрджытимӕ дӕр ныхас кодтам, зӕгъгӕ, цӕрджытӕ разы сты, цӕмӕй сыстой сӕ бынатӕй ӕмӕ ӕндӕр ран ӕрцӕуой. Ӕз ӕй раст бамбӕрстон, сымах сын ахӕм, ахӕм фарст радтат, ӕмӕ, зӕгъгӕ, ӕндӕр ран цӕмӕй ӕрцӕрой, ӕхсӕрысӕр нӕ, фӕлӕ ӕндӕр хъӕуы. Раст ӕй бамбӕрстам? Хо, Байбыл архайӕн обылды тыхмӕ ису адӕммӕ ке фӕндуй ӕндӕр рауӕн дӕр. Хӕдзарӕн ку уа, уӕд бацӕудзӕнӕй. Ной рӕстӕги мӕнӕ сюжетти ку дзурдтонцӕ, уотӕ берети город може хӕсгӕ дӕр фӕндуй. Хӕсгӕ цӕмӕй цӕрунцӕ. Ма уобӕл дӕр байархайдзиан ести етӕ хӕдзари гъуддаг ку бакӕнӕн ма хӕсгӕ ку уонцӕ городмӕ дӕр берети фӕндуй бацӕун. Фал бабӕй нети ба нӕ фӕндуй. Ма бабӕй нӕ бон цӕмӕй фӕккӕсӕн зӕнхи туххӕй дӕр, удта хӕдзарӕ скӕнунмӕ дӕр цӕмӕй фӕккӕса государствомӕ дӕр. Байбыл архайджан был. Еуварсы неке уодзӕн хес некӕми рахайджан. Нӕ бон цӕмӕй уӕм бафкӕсӕн. Нӕ Сослан, ды дзурыс фондз хӕдзары тыххӕй, уый официалон ӕгъдауӕй документтӕ кӕй ныффидар кодтой, уый Тасолтан та афтӕ зӕгъы, ӕмӕ дзы фӕстаг аз ма ноджыдӕр дыууӕ хӕдзары хъыгдард баййӕфтой, нӕ, уымӕ фезмӕлдысты, ӕмӕ къултӕ фӕфаз сты. Есо. Мӕнӕ ке бавдистонцӕ Магометти Руслан, е уонӕмӕ хаст нӕ цудӕй. Ма хе удта ма сӕ хуӕрзӕрӕги мӕнӕ дууӕ анзи дӕр ибӕл нӕма цӕуй ӕнхӕст, текъатӕ искодтонцӕ, ӕвдистонцӕ нӕуӕг хӕдзарӕ, дууӕ анзи дӕр ибӕл нӕма цӕуй. Ма уыдон дӕр уымӕй размӕ уым цардысты Ӕхсӕрысӕры? Ӕхсӕрисӕри цардӕнцӕ, текъатӕ Ӕхсӕрисӕри цӕрунцӕ, ма цалдӕр ӕнсувӕри ма се ӕнсувӕр еуми хецӕн хӕдзарӕ скодта. Мин зӕнхӕ равардтонцӕ сельсовети, уоми хӕдзарӕ скодта ма еуотӕ дууӕ анзи бон ма рацуди ма хӕдзарӕ рафастӕй. Ермамӕй размӕ ам сӕрмагонд специалист уыди Ӕлборты Иван, зӕгъгӕ, ӕмӕ зӕхлӕбырдты тыххӕй дзырдта. Ӕмӕ уый афтӕ загъта, ома сӕрмагонд специалисттӕ хъуамӕ зӕгъой, ам хӕдзар самайӕн ис ӕви нӕй, стӕй хъуамӕ аразджытӕн аразджытӕ хъуамӕ зӕгъой, цавӕр ӕрмӕджытӕй сӕ аразын хъӕуы, уый. Ӕрзӕгъӕм, уыцы хъӕуы Ӕхсӕрысӕры цӕрджытӕ хӕдзар куы арӕзтой, уӕд сӕм исчи фӕкасти кӕнӕ сын уынаффӕ бакодта, ам ис аразӕн, цавӕрдӕр специалистты уынаффӕмӕ баулӕфыдысты цавӕрдӕр специалистмӕ. Ахӕм хабӕрттӕ дзы уыди? Ӕвӕджи адтӕй. Та ечи рӕстӕгити раги арӕзт ӕрцудӕнцӕ ечи хӕдзӕрттӕ. Кӕмӕн хӕдзари туххӕй ма бон нечи зӕгъун, фал иннӕ хӕдзӕрттӕ ба раги ӕрцудӕнцӕ арӕзт. Ма уочи рӕстӕги ӕвӕджи хабӕрттӕ уогӕ дӕр нӕ адтӕй. Кӕд адтӕй, уӕддӕр еуварсгъе ма уордӕмӕ цӕугӕ дӕр ӕвӕджи неке кодта. Ну уый та зӕрдӕйӕн хъыг куыннӕ уыдзӕни, иу хӕдзар зӕхлӕбырды тыххӕй фехӕлди, дыккаг самадта, ӕмӕ та уый дӕр ахӕм уавӕрмӕ ӕрцыди. Хорз, Сослан, бамбӕрстон, уӕд уӕ дзуапп ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕхцамӕ. Нӕ уый Ӕрӕфы район цӕттӕ у, цӕмӕй адӕм ӕндӕр бынӕттӕм ракӕной, ӕмӕ сын ног цӕрӕнуӕтты цӕрыны фадат уа, йе уый. Зынаргъ ӕмбӕлтты хатт ма зӕрдыл лӕууын кӕнын, уӕ бон ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ, номыр уын уыд уӕ экраныл, фарст, курдиат, уӕ хорзӕхӕй уӕ бон сӕ фехъусын кӕнын у ам. Дарддӕр ӕрмӕджы цы дзырдтам ӕмӕ цы уыдтам ӕмӕ цӕуыл дзырдтой цӕрджытӕ, ууыл аныхас кӕндзыстӕм нӕ бӕлвырддӕр. Ер нӕ уый ма ӕппӕтуӕрӕсеон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ зӕхлӕбырдтытӕм та фӕстӕмӕ раздӕхӕм нӕ, ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон бӕрӕггӕнӕнтӕ сты уыдон, ӕмӕ Ерусы зӕхлӕбырдтытӕ куы рцӕуынц, уӕд зӕхх нӕ базмӕлын нӕ фенкъуысы ӕмӕ хъыгдард баййафынц алыхуызон хӕтӕлтӕ, газы хӕтӕлтӕ, доны хӕтӕлтӕ, кӕмдӕр нефти хӕтӕлтӕ. Ӕмӕ Ерусы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕрдзон фыдбылызӕй хъыгдард баййафынц хӕтӕлтӕн сӕ 34%, уый ӕппӕт бӕстӕйы. Ер зӕгъӕм, ӕхсӕрысӕры уыцы хӕтӕлтӕ куыд хъахъхъӕд цӕуынц, цӕмӕй сыл ирӕхӕм ӕрдзон фыдбылызы тыххӕй ма цы ӕрцӕуа, уый тыххӕй? Каст цӕуы уымӕ? Сӕ цӕстӕ цӕмӕ вӕджы дарунцӕ, фал нӕмӕ уӕхӕн гъуддаг ничи ма адтӕй, нӕма адтӕй, нӕ. Хорз дӕ. Дарддӕр иннӕ фарст афтӕ зӕгъы, нӕ сюжеты хъайтар ӕмӕ, зӕгъгӕ, транспорт цы нӕй. Уӕвгӕ, ӕхсӕрысӕрыл мах ӕрмӕг скӕнӕм, зӕгъгӕ, куы ахъуыды кодтам, уӕд нын цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр афтӕ загътой, транспорт нӕм нӕй, зӕгъгӕ. Цалдӕр мӕйы дӕргъы, иу фондз, цыппар, фондз мӕйы дӕргъы уӕм автобус нӕ цӕуы, ӕхсӕнадон транспорт. Е хонхмӕ ка цӕуы Дигоргоммӕ Джанагъамӕ ечи автобус? Уый цӕуы? Нӕ цӕуы. Уый дӕр нал цӕуы? Нӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕ уӕд цӕрджытӕ куыд фӕцӕуынц сӕ хъуыддӕгты фӕдыл? Еу ӕсинхонон фӕззӕгъуй фӕммӕласай Чиколамӕ. Иннӕ ка таксий цӕуй, ка попутныйти мӕнмӕ еске райвӕрдзӕй ма еске хӕццӕ рандӕуодзӕн, зӕгъгӕ, еутемӕй цӕунцӕ. Ныр уым афтӕмӕй ӕндӕр рӕтты чи кусы, ахӕм адӕм Ес нӕмӕ уӕхӕнттӕ дӕр, гъо, е нӕ гъӕубӕсти нӕмӕ еухӕнттӕ ма Чиколамӕ аллибон кустмӕ ка цӕуй, етӕ ма сӕумӕй раги рацӕуй, ма ӕнгъӕлмӕ кӕсуй мӕнӕ тӕккӕ гъӕуӕй еске рацӕудзӕнӕй ма машинӕбӕл ма мӕ хӕццӕ райвӕрдзӕнӕй. Ма еу хӕццӕ рандӕуй кустмӕ. Фӕстӕмӕ дӕр бабӕй хеуӕт. Риссаг фарст. Раст зӕгъгӕйӕ, знон нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн комкоммӕ бастдзинад куы уыди, ӕвӕццӕгӕн ӕм сымах дӕр нӕмыгӕй кастаиккат, уӕд дзы районты уӕвгӕ Дзӕуджыхъӕу дӕр ӕппӕт арӕхдӕр цы фарст ӕвӕрдтой, уый уыди ӕхсӕнадон транспорты фарст. Дӕ хорзӕхӕй, Сослан, сымах уыцы хъуыддаг ма зонат, уымӕн уӕвӕн нӕй, цавӕр цӕстӕй кӕсут ацы хъуыддагмӕ, стӕй йӕ алыг кӕныныл куыд архайы РФ район, цӕмӕй ӕхсӕрысӕрмӕ ӕмӕ йӕ йӕ алыварс ма цы хъӕутӕ ӕмӕ цы хъӕуты хъӕуы транспорт, уыдон дӕр ифтонггонд уой ӕхсӕнадон транспортӕй. Мамӕ Тасолтан куд загъта, гъеуотӕ нур адӕн ӕхсӕрсӕрмӕ ка цӕуй, уордиги сӕумӕ ка фӕццӕуй кустмӕ, етӕ фӕццӕунцӕ попуткити. Уотӕ фур берӕ адӕн си нӕ фӕууй, фал нур бал уавӕр гъеуотӕ ма бал уотемӕй цӕунцӕ. Уӕлӕмӕ ка цӕуй, дулӕмӕ ка цӕуй. Транспорти гъуддаг ба уотемӕ. Мах бон хеон тӕккӕ транспортный, ну, компани, куд фӕхонунцӕ, уӕхӕн дарун нӕ бон нӕй. Нӕ бюджети уӕхӕн где-то нӕ уавӕртӕ нӕййес. Архайгӕ бал кӕнунцӕ, дзоргӕ бал кӕнунцӕ, республики сӕргълӕууӕг дӕр ӕхе бал фӕдздзоруй ма ахет ниффинсан нӕхе республикон комитет кӕй дорожного транспорта уордӕмӕ дӕр ниффинсан, уонӕн дӕр ечи гъуддаг зонунцӕ, ечи фарститӕ, фал ма мӕ нӕхе фӕрраст уодзӕй хеуотмӕ бондзӕун, архайгӕ бал кӕнун. Уотӕ хъӕбӕр ахид фӕууй ечи фарста, мӕнӕ ма иуазгутӕ ку фӕууй, ку фӕццӕунцӕ, уӕлӕмӕ ку фӕццӕунцӕ, ма транспорт ку надтай ба иккижӕн дӕр фӕууй. Ну, архайни бал, ку зӕгъун, исчин исчин кӕнджан, исчин гъуди кӕнджан. Еун тӕккӕ просто нӕхе бон хеуой дарун нӕй. О, зонӕм ӕй, нӕуый уый баст у комитетимӕ, транспортон комитетимӕ. Ӕмӕ иу уымӕй размӕ ныхас кодтам транспортон фарстыл дӕр, хъӕутӕ куыд ифтонггонд цӕуынц ӕхсӕнадон транспортӕй, уый ногдзинад нӕ уыдзӕн, мӕ куы зӕгъон, алы район дӕр цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕй транспортимӕ, цавӕрдӕр зӕгъгӕ та бӕлвырд ӕмӕ стыр къуылымпыдзинӕдтӕ. Ӕмӕ иуахӕмы махмӕ ӕрбадзырдтой Мӕздӕджы районӕй хъӕу Веселыйы ӕртӕхъӕуӕн лӕггад кодтой дыууӕ маршрутон таксиимӕ. Сӕрдӕй нырмӕ сӕ бон нӕ уыди уыцы фарст алыг кӕнын. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын цӕмӕй нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм йӕ уыцы ныхас, цы нын дзы рауади, куыд баныхас кодтам комитетимӕ, транспортон комитетимӕ. Табуафси бакӕсӕм, уый фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Сӕрмагонд дӕр у транспорты хабар. Мӕ уыцы транспорты хабар афтӕ у, мӕ дыууӕ маршрутин такси цыдысты, иу дзы иу цӕуы, иннӕ нӕ цӕуы. Стӕй куы цыдысты, нӕ уӕддӕр маршрут афтӕ цыдис, мӕ хъӕуы цӕрӕгой хъӕуы бацӕуын рынчындонмӕ. Ӕмӕ цӕмӕй рынчындонмӕ бацӕуой, хъуамӕ горӕты иу кӕронмӕ бацӕудзӕнис, уым ӕрхиздзӕнис, ӕмӕ та стӕй хъуамӕ ӕндӕр маршрутыл сбада, мӕ иу баласдзӕнис уырдӕм. Уый кӕйдӕр загъдау, адӕймагӕн йӕ дзыппы уавӕр уӕддӕр кӕны, йӕ бон уыйбӕрц, ну, мӕсты кӕны, цӕмӕй фиды уыцы фылдӕр. На сегодняшний день вроде бы перевозчик этот вопрос уже решил, и с понедельника второй автобус поедет. Мы можем быть совершенно спокойны, что в понедельник уже через эти села поедет маршрутное такси. Второй автобус должен поехать, перевозчик нам поклялся в этом, могу сказать так. Йӕхӕм ныхас рауади махӕн транспортон комитеты уӕнгтимӕ ӕмбалд Хъазбегимӕ ӕмӕ цӕгӕй дӕр мах фӕстӕ сбӕрӕг кодтам, ӕмӕ куыд загътой, афтӕмӕй дыууӕ транспорты ныртӕккӕ лӕггад кӕнынц Мӕздӕджы цыппар хъӕуы хсӕн. Транспорт цӕуын райдыдта ӕвдӕм октябрӕй ӕвдӕм ноябрӕй фӕстӕмӕ, рӕдин ӕвдӕм ноябрӕй фӕстӕмӕ транспорт ацыди, ӕмӕ гӕнӕн и ӕмӕ йе ахӕм мадзӕлтты фӕрцы баххуыс кӕнӕн и цӕрджытӕн дӕр сындӕггай иу хъӕуӕй иннӕ хъӕуӕн. Ӕрыдоны районы дӕр Хаткары район ахӕм дзы ис, ӕмӕ уым дӕр тынг уӕззау уавӕр у транспорт фарстимӕ. Сослан, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, кӕд ма йӕ хъуыды кӕнӕм, уӕвгӕ бирӕтӕ йӕ хъуыды кӕндзысты, алы районӕн дӕр раздӕр уыди йӕхи транспортон компани. Иу афон ныхас цыди, зӕгъгӕ, гӕнӕнимӕ нӕ республикӕ дӕр фӕстӕмӕ уырдӕм раздӕха уыцы системӕмӕ, цӕмӕй алы районӕн дӕр уа йӕхи автотранспортон куыстуат. Куыд кӕсы Ӕрӕфы район уымӕ, фарст у йӕ алыг кӕндзӕни, нӕ алыг кӕндзӕни, сымахмӕ гӕсгӕ? Ныр иу ӕртӕ азы размӕ Чколайы рауагътан автобус. Берӕ адӕм фӕдздзориуонцӕ гъӕуи кӕрон, иннӕ кӕронмӕ, цӕмӕй автобус райдайа цӕун. Ма райдта цӕун, фал уӕхӕн ибӕл гъуддӕгутӕ рауадистон, адӕм цӕугӕ нӕбал кодтонцӕ. Дзоргӕ бал кодтонцӕ гъӕуй нӕ гъӕуй нӕ, зӕгъгӕ, удта изӕрӕй сӕумӕй ма изӕрӕй ку рацудтайс, фӕууидӕ еу дууӕ-ӕртӕ адӕймаги. Фулдӕр нӕ бафтуйдӕ. Ма е дарун дӕр рӕстӕги зунгумау дарун адтӕй. Уӕд райони хецау ка адтӕй, рӕстӕги хе харзӕй дардта хеуй. Ма цас рӕстӕг цыди, кӕд ӕй адӕм нӕ базыдтой, ӕмӕ йыл нӕ сахуыр сты? На, мӕйтӕ рацудӕй. Цалдӕр мӕйи фӕцудӕй, фал адӕни бал цӕугӕ нӕ кодтонцӕ. Райахур ӕнцӕ уӕд. Сӕумӕй дӕр попутки цудӕнцӕ. Изӕрӕй дӕр ка такси цӕуй, ка синхони ӕрбацӕуй. Ма ибӕл дзоргӕ кӕнунцӕ, гъо гъӕугӕ кӕнуй. Фал бабӕй Ку адтӕй, уойбӕрцӕбӕл ба нӕуӕди кодтонцӕ. Нӕ уый ам фарсты дӕр алыхуызон сты. Гӕнӕнимӕ кӕсын фӕхъӕуы, кӕцы рӕстӕджы хъуамӕ ацӕуа, хъуамӕ йыл адӕм сахуыр уой, уӕддӕр. Стӕй бирӕ азты йӕхи гъӕдӕй цӕуын чи сахуыр и, уый, ӕвӕццӕгӕн, уырнгӕ дӕр нӕ фӕкӕны, тӕккӕ дзы ӕхсӕнадон транспорт уыдзӕни ӕмӕ йын нӕ бон ӕнӕкъуылымпыйӕ ацӕуын уыдзӕни, зӕгъгӕ. Алцыдӕр ахуырӕй у. Ер, зӕгъӕм, нӕ республикӕмӕ ӕрбаластой ног автобустӕ, уый зонӕм иууылдӕр нӕ. Ӕрӕфы районмӕ дзы ӕрхаудзӕни цавӕрдӕр ног автобус, лӕггад кӕндзӕни, мыййаг. Уымӕн дзы районтӕм дӕр ратдзысты, стӕй республикӕйы ӕдде чи цӕудзӕн, уыцы рейстӕм дӕр дзы радтой. Ӕрӕфы районмӕ дзы ӕрхаудзӕн? Мӕ рӕстӕги нӕма зонун хебӕрӕг. Ага, хорз, уыцы хъуыддаг нӕма зонут. Ер ныхас кодтам ӕмӕ, зӕгъгӕ, спортивон фӕзтӕ хъӕуынц фӕсивӕды дӕр. 40 скъоладзауы дӕр дзы нӕй, сымахмӕ ӕхсӕрысӕры, фӕлӕ уӕддӕр сывӕллӕттӕн ӕмӕ фӕсивӕдӕн нӕй спортивон фӕзтӕ. Афтӕ тынг тыхсынц ӕхсӕрысӕры. Тухсунцӕ, тухсгӕ дӕр ӕвӕджи алкедӕр фӕндуй, цӕмӕй гъӕубӕсти уа алчидӕр зӕгъгӕ, ма ин зӕрдӕ ӕвӕрунцӕ ма нӕуӕг анз дам ин исаразиан нӕуӕг спортплощадкӕ, ма мӕн ӕркӕсиан нӕуӕг анз. Федта, уый тынг хорз хъуыддаг у. Дыууын ӕртыккӕгӕм аз у. Зӕрдӕвӕрынц, цӕмӕ худыс Сосланмӕ, Тасолтан? Нӕма баныхас кодтат уыцы хъуыддаджы фӕдыл? Цымын, байбор хаджы. Дыууын ӕртыккӕгӕм азы ӕхсӕрысӕры байгом уыдзӕни спортивон фӕз, нӕ? Зӕрдӕ не нӕвӕрунцӕ. Ерма иу ахӕм хорз хъуыддаг. Абон та ахӕм спортивон фӕз байгом горӕтгӕрон районы. Федералон программӕ «Бизнес спринтмӕ гӕсгӕ абон Сунжӕйы байгом физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс «Зондджын фӕз», зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын бавдисой йӕ нывтӕ дӕр. Зондджынӕй цӕмӕ хонынц? Ис дзы футболон хъазӕн фӕз, згъорынӕн сӕрмагонд фӕндӕгтӕ, волейболмӕ, баскетболӕй хъазӕнӕн бынӕттӕ, спортивон тренажертӕ. Уыцы тренажертӕ сӕхӕдӕг спортуарзджытӕн араздзысты сӕрмагонд тренировкӕты пълан, уӕвгӕ сӕ зондджындӕр уымӕн хонынц. Ахӕм спортивон фӕзмӕ аслам не сты ахӕм спортивон фӕзтӕ, ӕмӕ уый уӕлдай ӕхсызгон у, хъӕуты сӕ аразын кӕй райдыдтой, уый. Сунжӕйы цӕрджытӕ та нӕ программӕйӕн иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтой, фӕсивӕдӕн дзы спортивон хиирхӕфсӕн бынӕттӕ кӕй нӕ уый тыххӕй. Уӕвгӕ ма ахӕм зондджын фӕз тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн Мӕздӕджы дӕр. Республикӕйы спорт ӕмӕ физкультурӕйы министрады нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй инвесторты ххуысӕй 2002 ӕртыккӕгӕм азы нӕ республикӕйы сараздзысты нырыккон егъау спортивон комплекс. Йӕ бынат кӕм уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у, фӕлӕ йе скӕны технологимӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕни цыбыр рӕстӕгмӕ. Йӕ ахӕм хъусынгӕнинагмӕ нӕ ныхасӕй ӕхсӕрысӕры хабӕрттӕ гыццыл ацыдыстӕм, уӕвгӕ уый дӕр хъӕууон информаци кӕй у, уый тыххӕй уын ӕй фехъусын кодтон. Но уый та, Тасолтан, загъта ма йын уый ӕнхъӕлмӕ кӕсын спортивон фӕзмӕ, фӕлӕ ма ӕхсӕрысӕры сывӕллӕттӕ цавӕр хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕй ифтонггонд сты? Нӕ гъӕубӕсти спорти хабарӕй нӕмӕ нуртӕкки нечи ес рӕсӕгӕй. Еу дууӕ биччеуи нӕмӕ ес, ка цӕуй вольный борьбай ка архайуй, уӕхӕнттӕ ма сӕ сӕ фидтӕлтӕ фӕлласунцӕ Чиколамӕ. Фал нӕмӕ ес хъӕбӕр хуарз культури хӕдзари исаразтонцӕ, ма уоми ес алчидӕр. Кафгутӕ, кафунӕй кафгутӕ си нӕ амонунцӕ, пианино, фӕндурӕй, балалайкӕ. Ма уордӕмӕ хъӕбӕр игъӕлдзӕгӕй фӕццӕунцӕ сувӕллӕнттӕ, ма син уоми фӕййамонунцӕ ечи гъуддӕгтӕй. Ерма нӕ уый афтӕ дӕр зӕгъын, цыма цард цӕуы ног ивдзинӕдтӕ хӕссы йӕхимӕ. Уый хиирхӕфсӕн клуб, уый хорз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуыцау зӕгъӕд ма уын, ног аз спортивон фӕз дӕр фӕзына, нӕ? Фӕлӕ ма ныртӕккӕ цӕмӕй хъӕуы райрӕза ӕмӕ цавӕрдӕр ног фадӕттӕ фӕзыной, уымӕн ахъаз у туризм дӕр. Ныртӕккӕ йыл фӕстаг рӕстӕг бирӕ дзурынц. Сослан, Ӕрӕфы район уӕлдайдӕр ацы аз фылдӕр туристтӕ фӕзынди, нӕ? Мӕ уый тыххӕй фӕнды афӕрсын, зӕгъӕм, Ӕхсӕрысӕры хъӕуы туризм кӕй рӕзы нӕ республикӕйы, уый хъӕуыл искуыд фӕзынди ӕви нӕ? Тасолтан, дӕ уӕлӕ фӕрсон, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг йӕ гӕнӕнтӕй та фӕстӕ Сослан, цавӕр гӕнӕнтӕ дзы и цымӕ Ӕхсӕрысӕры районы администраци ууыл хъуыды кодта ӕви нӕ, цӕмӕй дзы цавӕрдӕр туристон объекттӕ байгом уа? Ахӕм гӕнӕнтӕ дзы и, Тасолтан? Һеч фарста бони рӕстӕги дӕ ма бон дзуапп раттун нӕй. Нӕ зонун ма. Нӕма йыл ахъуыды кодтай? О, нӕма. Ну, ӕхсӕртӕ дзы зайын кӕнын иу ууыл аныхас кодтам. Ечи гъуддаги туххӕй ӕнгъезуй. Уый уал иу гӕнӕн ӕмӕ иу фадат, фӕлӕ Сослан, ӕвӕццӕгӕн уӕм цавӕрдӕр пълантӕ вӕййы районы администрацимӕ, нӕ? Мӕнӕ уыцы хъӕумӕ фӕкӕсын ацы хъуыддаджы, йе ӕхсӕры сӕры та уӕм цавӕр пълантӕ ӕхсӕры сӕрмӕ чи хауы, уыдонӕй? Ӕхсӕры сӕрӕн ба нуртӕккӕ ес программӕ гъӕутӕн хунгӕдӕр кӕнуй агротуризм. Гъӕути таканц ка цӕруй, еуни бон сӕ бони гӕгъӕдтӕ барӕвдзӕ кӕнун. Ма ӕхе хӕдзари дӕр абонӕй ка нӕмӕ цӕуй уазгутӕ, туристтӕ ка нцӕ, уони дӕр цӕмӕй ӕхемӕ бабунат кӕна, цӕмӕй ин бауолӕфонцӕ. Ема хецауадӕ кӕддӕр ечердӕмӕ хабар кӕсунцӕ, ӕнхус кӕнунцӕ. Ма ке фӕндуй ӕрбацӕунцӕ, бафӕрсунцӕ куд кӕнгӕй, ма цы фӕййаразӕн, мах дӕр цӕхӕнгӕгъетӕ барӕвдзӕ кӕнун гъӕуй, кумӕ цӕун гъӕуй. Мах бон айдагъдӕр хеун кудзон фӕййаразун. Идарддӕр ба Фӕсивӕдӕй исчи балӕвӕрдта цавӕрдӕр гӕххӕттытӕ, цавӕрдӕр амалхъомдзинад райрӕзын кӕныны хъуыддаджы тыххӕй? Цӕугӕ ӕрбакӕнынц, фӕрсгӕ бакӕнынц, фӕлӕ ӕвӕджӕн дзӕбӕх нӕма кӕнынц ӕма фӕцӕрӕз кӕнджан хеуондӕр. Хъӕуӕн бӕлвырд пълан арӕзт цӕуы Тасолтан куысты бынат ӕрбадт, ног куысты бынат дын у, афтӕ зӕгъын и, фӕлӕ алыхатт дӕр, ӕвӕццӕгӕн, администрацийы сӕргълӕууӕг размӕ цавӕрдӕр нысантӕ ӕрӕвӕры. Дӕуӕн дӕ фыццагдӕр нысантӕ цавӕр сты, дӕ пъланы цы хъӕуы райрӕзтмӕ чи хауы, уыдонӕй? Адӕймаги фӕндуй, цӕмӕй гъӕубӕстӕ бонӕй-бон кӕна рӕсугъддӕр, ма архайджан, цӕмӕй мӕ нӕ гъӕубӕстӕ йӕ кӕдзосдзийнадӕбӕл ин фиццагидӕр байархайун гъӕуй хъӕбӕр, цӕмӕй нӕ гъӕубӕстӕ уа кӕдзос, удта иннӕ хабӕрттӕ мӕнӕ гъӕумӕ рбацӕуӕн, мӕнӕ куд загътан, астӕугъӕунгӕ баййевун гъӕуй асфальт, еугурбӕл дӕр нӕ байархайун гъӕуй нӕ. Арабон къанӕуттӕ ка цӕуиддӕр ӕнцӕ еу минкъий ӕдзӕллаг уавӕри, уонӕбӕл дӕр нӕ базелун гъӕуй, цӕмӕй етӕ дӕр еу минкъий цалцӕггонд ӕрцӕунцӕ, етӕ дӕр еу минкъий гъӕуӕстӕ фудконд ӕрбацӕуни ӕнхӕст ӕрцухнӕ нцӕ ма еуебӕл дӕр. Хорз, бузныг. Уыйадыл, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзӕни ӕхсӕрысӕры тыххӕй. Фӕлӕ ма нӕ фӕндид уый аныхас кӕнын, ӕмӕ абон цӕуыл дзырдтам, уыдон хорзӕрдӕм ивддзинӕдтӕ дзы куы фехъусиккам, уӕд уыдоныл ногӕй ӕрдзурын, ома транспорты хабар дӕр ӕмӕ зӕхлӕбырдтытӕй хъыгдард чи баййӕфта, уыцы адӕмӕн цавӕрдӕр ӕххуыс бакӕнынӕй иу цы хъуыддаг куы сынкъуысид, уӕд нӕ фӕндид, цӕмӕй та ногӕй ӕрныхас кӕнӕм ууыл ӕмӕ уыцы хъуыддӕгты хорз хабӕрттыл ӕрныхас кӕнын. Бузныг зӕгъын сымахӕн, абон не студийы кӕй уыдыстут, йӕ уый тыххӕй. Зӕхлӕбырдтыты фарста ма изӕрне ргом ногӕй хуымӕтӕджы нӕ аздӕхтам. Уавӕр у ӕвӕстиатӕй лыггӕнинаг, уымӕн ӕмӕ фондз районы зӕхлӕбырдтытӕй тӕссаг у 11 хъӕуы. Фыццаг хатт ацы хъуыддагыл республикӕйы уӕрӕх сдзырдтой 2010 азы. Цӕгат Ирыстоны уӕды сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бауынаффӕ кодта зӕхлӕбырдтытӕй адӕмӕн баххуыс кӕныны тыххӕй сӕрмагонд программӕ саразыныл. Программӕ фидаргонд ӕрцыди, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ йӕ бон ӕххӕстӕй кусын нӕма сси, ӕхца йын кӕй нӕй, йӕ уый тыххӕй. Фӕрӕзтӕ хъуамӕ дихгонд ӕрцӕуой федералон бюджетӕй. Абоны онг республикӕмӕ ӕхца ӕрвыст нӕма ӕрцыд. Уӕдӕ Цӕгат Ирыстоны къуырццӕвӕн ӕхсӕнадон транспорты фарста дӕр уымӕн ӕвдисӕн уыди знон республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ комкоммӕ бастдзинады рӕстӕг курдиӕтты ӕмбис транспортимӕ баст кӕй уыд, уый дӕр. Мах ацы фарстытӕм нӕ хъус дардзыстӕм дарддӕр дӕр. Ныр та уал кӕрон кӕнӕм нӕ программӕйӕн. Фембӕлдзыстӕм къуырийы фӕстӕ. Хӕрзизӕр.